Haimena ze tingchu mai, I Awang Riame, namai gu Zeme News, mansa ge haimena ze kelum de lei. Mansa pau gai makbe suage haimena ze video like, comment, share ze subscribe tew gai ra kiam gai de lei. Namai gu Zeme News mansa ge du Russiame nai Ukraineme kahereibe rasam dam kie ze dam gu de lei. Chipau ziegene haimena video ze pitut kai ra zai like tew gai ra hangge kiam gai de lei. Nchuak zai video teleu rabe hi gabe ziegene video kateleube ge teleu maube du misongga ze bam de lei. Acheu leuse du nangnui ne pien zei gai zai nangnui ne i tew tau makbe bam zai du achu mâ ibe ketei gai ra de lei. Sourcesme ne sa ze Russiame nai Ukraineme desiebe tâtew ra zai hereibe tew nsau ra hangge mpau ra tewbe ge USAme ne tew kakeleu de lei ze sa lei. Acheube za USAme ne Ukrainian kedeime hangge gimi zai gari ramme zai rangkâng ramme supply zai penui hangge peipatbe ziegene Russiame penui lung i mak de lei ze sa lei. Chipau ziegene Ukraineme nai Russiame kahereibe ndeu ge Ukraineme desie i ra tew ra lu nei ze lamui de lei. Acheu leuse du Russiame peumeu lei ze sa lei. Zai Poland kedei gu rezie tei zai samram zai pesuitewme ne sa ze Russiame chipaîme Russiame gu military forceme ramme hang 45 riâ Poland kedei ge inquiry zai intelligence tew ra hangge gu ra num gai lei ze sa lei. Airunne mak a Ukrainian kedei gu pesuitewme ramme rezie teime ramme Poland kedei ge bam ra hangge num gaibe ziegene henum sia ze Russia chipaîme hang 45 riâ Poland kedei ge inquiry zai intelligence tew ra hangge gu ra num gai lei ze Poland kedeime ne sa lei. Chipau ziegene Poland kedei ge bam ramme pesuitewme ramme ne aipau lam ge investigation lu ze lamui lei ze sa lei. Zai Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne Western country ze penui hangge gimi yibe ramme Russiame je herei ra hangge pei ra hangge nang gu lei ze Western country leaderme ram je pa ne sam pau gai de lei. Zai USA zai UKme gu pesuitewme ramme ne sa ze aipaube Russiame nai Ukraineme kahereibe ndeu ge Russia countryme je mi du ngam ra lei ze penui ne sa lei. Acheu leuse du anui haimena chi lei, Russiame hangge Chiname ne croreme zai Russiame hangge Chiname ne kangngabe zeu. Chipau ziegene G20 summitme ne sa ze aipaube ndeu ge country leine wang hero gai ze heki ra hangge nang gu lei ze sa lei. Chipau ge Russiame du wang ra nang gu lei ze G20 summitme ne sa lei. Zai Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Ukrainian kedei ge ziemmena ramme bam leine public zai civilianme ramme zai gari driverme ramme Ukrainian kedei sau ze tatkam ra zai miki sau ze tatkam ra hangge nang gu de lei ze sa lei. Acheube za penui ze zai penui keringbe nripat le ra hangge neu. Aige Ukrainian kedei ge kahereibe ze a Ukrainian chipaîme ne pie dui lei ze Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne sa lei. Zai aige sam peichi gaibe Russiame ne Ukraine kedei ge, zai Ukraine kedei gu Rubizhne ge bomb saraga ze tokeu ze building ramme zai ki ramme tonsia kam zai gari mpui ramme zai gari ramme kekie ze tonsia kam nibe gene ziemmename hangchumme chai di, zai ziemmena henapoine mina hangna chai di de lei ze Ukrainian gu reporterme zai Ukrainian gu sourcesme zai Ukrainian gu agencyme ramme ne sa lei. Zai airunne mak ze Russiame ne Ukraine capital city Kyiv kacheube ge building kena kedibe bomb tokeu ze tonsia nibe gene ziemmena mina hangkat chai di zai mina hangchumme hezam de lei ze Kyiv military administrationme ne sa lei. Zai Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russiame chipaîme gu ketew sak ramme zai gari gu petrol ramme langchumne ge ngga du de lei ze sa lei. Zai chipaube gene Ukraineme nai Russiame hereibe du sau ra hangge langchumne changge henum gai de lei ze Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne sa lei. Aize Russiame Ukrainian kedei ge chipaîme bamme hangge petrol zai ketew sak ramme supply tewbe ze penui hangge Russiame ne peipat bam ze aipaube ze chuna peidau la ra hangge Ukrainian kedeime ne tew gai ne lei ze sa lei. Chipau ziegene Ukrainian kedei ge Russia chipaîme hereitew ra tatme bau gu ketew sak benai petrol ramme langchumne ga du de lei. Chipaube gene Ukrainian kedei ge Russiame kahereibe ze sau de ra hangge num gai de lei ze Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa lei. Zai Ukraineme ne sa ze Ukraineme nai Russiame hereichube gene namai riâ changbe ge Ukrainian kedei ge henapoine zai hengi ne hang 117 chai chang de lei ze sa lei. Zai hezam dibe pelane hang 155 henapoine ramme zai hengi ramme Ukraine kedei ge Russiame ne hereitewbe gene kahezam de lei ze sa lei. Zai kechîngme civilianme pelane tew ze chai dibe 925me chai chang de lei ze sa lei. Zai hezam dime 1500me hezam di de lei. Aize Ukrainianme nai Russiame kahereibe ze nangnui haimena chi ra hangge rangba gai de lei. Zai Mizoram ge kebak kanrabe pat ze pelane chai di de lei ze sa lei. Zai Mizoram ge kebak kanrabe herarit ji ze African Swine Fever ze kacheu lei, ASF kacheu lei. Aipaube gene Mizoram ge kebak kekie ze African Swine Fever gene kebak kekie ze chai di de lei ze sa lei. Zai tettibe tingkum kum 2021 kum ge du aipaube nrarit ASF nrarit gene Mizoram ge chang 33 riâ kebak chai chang di de lei ze sa lei. Aipaube kebak kanrabe heraret ze Assam, Manipur zai Nagaland ge du keudau dui lei ze sa lei. Chipau ziegene Mizoram gu hemei lu tewbe ze anui aipau kaka haimena sau gai ra hangge rang gai de lei. Aigene namai gu Zeme News mansa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze aipaube channel share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.